Bien, vamos a enseñar entonces el control. Cierre. Ahí está cerrado totalmente, si pueden ver, no abre. Y 1, 2, apertura. Y ahí nos abre. Bastante esfuerzo tiene esta. Listo. Cierra. Y aquí nos cierra. Listo. Ya está bien trabajando como es. Como le digo, 2 veces pulsamos el botón abierto. Eso. Y nos trabaja perfecto. Listo. Vamos a poner a trabajar el limpiabrisa, que tampoco trabajaba y se corrigió con el trabajo que le hice. Listo.